Nyob zoo ib tsoom Hmoob sawv daws, no yog yav tsaus ntuj rau teev nra Ohio. Kuv Paj Thav Qab Choj yuav los muab tej xov xwm ntiaj teb tso rau koj thiab kuv peb tau kawm thiab tau hnov thiab tau paub txog tus xwm txheej uas rog. Tsoom Hmoob, thov nej nkag thiab nej mus saib rau hauv lub teb chaws sim neej ntxim siab lub kuam lub niag npam. Tam sim no lub sim neej ntxim siab lub niag kuab npam ces yeej txom nyem kev noj kev haus khoom tham lub niag mab das, tab sis hu yog cov roj sam tsheb tsis yog zoo li koj peb xav lawm nawb. Tam sim no xyov lawv muab roj qhov twg coj los rau tsheb haus lawm ntag. Vim rau qhov lawv txwv tag nrho cov teb chaws ntawd yog lawv yuav tuaj ua luam rau ib lub teb chaws me me, lawv yuav raug txiav phaj xim yuav raug nce se, ces lawv xum tsis tuaj lawm ces tus yuav tuaj ua pov thoj siab tawv qhawv ces yog Lav Xias. Tab sis Lav Xias ua cas ho thauj roj Venezuela mus muag lwm qhov, Lav Xias ho yuav ces los muag lwm qhov, nej xav seb yog dag qas tsiv. Tsoom Hmoob nej sawv daws mam ntsia, company ces nws muaj roj ntau tab sis mas yus kheev muab nws tua ces tam sim no ces yeej yog khuab nab tshau qab tag. Ces nws hais mas hais tab sis nws tsis kam tua lawm. Nej mam mus ntsia, ub yog tsis yog dog dig na, ib ob hnub tom ntej no ntag ces nej yuav pom pej xeem sawv ua npaim ua npoo ntag, mov noj zaub quav yuav tsis muaj tso ntag, ces nej yuav paub hais tias nws zoo li cas ntag. Tam sim no nws tu ncua roj thiab tu ncua uas nim no roj sam tsheb roj siv, tsis muaj ib yam dab tsi li. Fais fab koj tias tsis muaj roj, kuv peb cov tuab yees no fais fab tuag tag. Peb mus tom tab laj peb ua laj ham siv fais fab xwb tuag tag, muab tawm los rauv. Sawv daws yuav paub los txhua yam yog siv fais fab xwb ces yeej tag li, tsis yog siv ntoo li qub qub xwb lawm. Mas roj mas siv ntau ntau yam ces nws tu ncua qhov no lawm na. Es nej mam mloog mus, tej xwm txheej no yuav tshwm sim ntag. Kheev lam yuav lab tshuaj lam txhob ua rau Canada, ua rau cov niag nram no xwb ces Amelikas number ib kiag ntag. Tab sis yog yus tshuaj ua li tej ka mias ka moos, lub teb chaws no nej ntsia phais nais teb chaws Amelikas no ces nej mam mus mloog lawv piav xwb. Ces kuv tsis piav txog cov ka mias lub teb chaws no lawm, qhov twg muaj muaj ceem ces qhov ntawd kuv mam ib nyuag tshum los. Qhov muaj muaj ceem tam sim no ces nej ntsia cov hauj sam, hauj sam mus rau puag pem teb chaws Amelikas, ub, 100 tawm hnub 2000 los yog pes tsawg caum mais tuaj mus rau puag pem, deb tiag tiag. Hauj sam tuaj mus txog pem, hauj sam nyob tom tshav puam los pem tsis muaj ib lub vim ham, ib lub nim no vaj loj loj lawm. Kuv tsis paub tias vim ham no hauv lawv puas ua loj na, tab sis tshawj hauv mus loj kawg. Ces peb cov uas nim no ntseeg hauj sam, peb cov ntseeg uas nim no Vajtswv no mas cov hauj sam thiab cov Vajtswv no mas peb Hmoob xwb, kuv tsis paub lwm haiv neeg, ces peb Hmoob tias ub tsis tau pob, lawv tuaj lawv thaij xab nam txog lawv tus dab mas peb yuav tsis pub lawv los pob, tab sis pem ces lawv nkag rau lub tshawj kas tus li loj loj lawv qhib na, mas tsis yog xav xab nam dab tsi los luag hais kev ncaj ncees kev hlub xwb, mas lawv tsis hais tawm tsam dab li os. Ces lawv tuaj mus pem ces lawv thiaj xab nam hais txog kev hlub xwb na. Ces nws txawv deb qhov no lawm ua rau kuv tsis to taub li thiab. Tab sis yog peb cov tshawj no na, Meskas tshawj los, tab sis peb Hmoob tshawj no yog hauj sam yuav tuaj rau pem Xeev Phaum lub tshawj uas rau lab los yog pes tsawg caum lab pem no, peb Hmoob puas kam ne? Ntshe tsis khwm ho ces yog yuav tsis khwm kiag li. Kam tag mas txawm cov loo txawj tsav xwm poob hauj lwm li ntag lauj. Nej yuav ntseeg kuv tsis ntseeg lawm. Thaum kuv hais xwb kuv tsis yog thuam, tab sis kuv yeej pom tias mus tsis tau rau qhov neeg txawv teb chaws thiab peb mas txawv. Rau qhov peb mas nws zoo li no, peb muaj Vajtswv lawm, tab sis Vajtswv tsis tau muaj peb os. Kuv pom li cov nom cov tswv uas Amelikas los yog Hmoob tej koj mus koom luag cov ntawd ces koj yuav tau ua li luag ua lauj. Ub, ces nws yuav txawv lawm ces yog peb ntseeg ces peb yuav txawv. Qhov no na, dhau ib qho ntawm no, piav txog kws npav tag lawm ces ho piav ib qho. Tam sim no peb Hmoob Amelikas muaj ob tug nrog nrog npe, ib tug mas yog tus Suav Meb Cab na, tus Suav Laus nyob lub zos Hav Neeg hauv tuaj na, xyov tuaj txog tsawg xyoo tab sis peb tug Hmoob Lauj na. Ib tug Hmoob no xyov ob tug Hmoob no ces tseem ib tug Meskas thiab, tus ntawd mas yeej yog niam Meb Cab tiag, tab sis tsis yog tim lawv, peb mus tim peb mus yuav cov tuaj pw nram npab phav tod ne. Hom neeg ntawd twb tsis muaj xub ntiag, Ib chim kuv mam tso cov lus los rau nej mloog. Ua nej hnov hmo no na yom. Dhau li ntawd peb tus Ntsia Ris los yog Neeb Thoj cov movie tias kom hais rau nim no Aij Ntes nws cov ntawd yog hais lus tso rau saum yaj ceeb ntaus lus rau yuj ntuj xwb. Kuv tsis muaj ib qho xav rau hauv lub siab tias yawg Xav Pais tim tseev koj muaj nyiaj los mus tim. Kuv nyob teb chaws Nplog tiam kuv tuaj na, cov nyob rau peb teb chaws xwb twb muaj tshej tsav ces yog niam Ntsuab Teev, Ntsuab Teev ntawd lawv tsev neeg twb muaj ib ob lub tshej tsav. Nim no kuv mus qhov qub xwb ne, tej vaj tej tsev zoo li mus ntsia peb lub nroog Mus Cab ntawd, puas yog cov Hmoob thaud los xab mas, los yog neeg txawv teb chaws tuaj xab, nej mam mus noog xwb, nej txhob noog kuv. Cov vaj cov tsev nim no Mus Cab zoo ci ntsa iab ntawd yog Nplog thiab Hmoob, Nplog tuaj lwm qhov tuaj los yog cov Hmoob nyob pem. Tsis muaj tham li, Hmoob nyob pem ces muaj nyiaj tsis tshaj li niam Ntsuab Teev lawv tsev neeg ntawd. Ho dua li cov Hmoob lwm qhov los puas tom Pha La Vij los tom Xam Xauj Kam Pas Tis peb yawg zoo ces xam neej zeb pob tsuas xwb, tau tib lub pob tsuas ua rog tau 50 60 xyoo lawv muaj tib lub pob tsuas. Dhau li ntawd no mus kuv ho yuav piav txog qhov tam sim no lub teb chaws Iran, lub teb chaws Iran, Amelikas thiab Israel lawv cov teeb meem. Lub sij hawm no yog nom tswv uas lawv hu tias kav daim av Israel, lab thab pas mi tab lab mi huv, lawv tuaj mus ntsib yawg nkawd tham yam kawg qhov rooj ntxiv tsis pub leej twg xav tid. Yog vim ua cas tham puas tim tej nyuag lus maj nyij maj nyuaj xwb ua cas wb tsis qhib foom tham. Nim no lub ntiaj teb thaj xab maim lawm, yog wb tham foom xwb ces qaum ntuj thiab ntiaj teb lawv txhom tau tag nrho. Vim nim no Iran thiab Hezbollah thiab Hamas thiab lawv nyob qhov twg Israel paub tag, yog vim qhov tham foom xwb ces lawv tsab tus tus nrho xwb los yog. Ces lab thab pas mi tas mi huv thiaj tuaj nrog yawg hlob tuaj tham. Thaum nkawd tuaj tham ces nkawd kaw qhov rooj tag lauj, tsis pub neeg nkag mus hauv li, nkawd tham xov dab tsi. Tham ib yam nram Venezuela no tham dab tsi koj tsis paub, yog koj tham foom ces tawm tas los paub tag. Xyoo tas no Israel thiab Amelikas lawv tua Iran 12 hnub ntawd lawv tham foom xwb ces cov Amelikas no twb muaj ib nrab qhia tias lawv yuav ua li no no, tshem ces tshem, tsis tshem npaum hnub teb no thiab ne. Nws muaj nws cov xov qab rooj thiab os kwv tij os. Nej ntsia Lav Xias cov nom na phooj phooj ib sib tuag ib tug yog dab tsi? Xiv Nciaj Pauv cov nom lawv muab raug puv tas nes thiab ntes lawm coob coob yog dab tsi? Tom Ukraine cov nom yog ua cas lawv muab puv tas nes no ob peb tug tab sis lawv tsis tua yog dab tsi? Tham foom luag paub tas hu li. Xab maim no yog li peb teb chaws no luag thiaj hais tias tsis pub siv lub TikTok. Yog koj siv TikTok ces luag paub tag, yam qhab mim teb luag siv AI los mus ntsia los yog scammer los tub sab, lawv tham koj kiag xwb ces lawv ntsia kiag koj xwb, lawv kov kiag koj lub foom tib lwm keej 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 npaum no. Tsoom Hmoob nej sawv daws, tiam sis peb cov Hmoob mas tham cov duab pog AI mas tseem cia siab kawg nkaus li, tseem qhuas yog tiag tiag. Yog ib chim kuv mam nrog tus niam tsev ntawd tham, tus niam tsev cov lus kuv kaw tau nraum no, kuv mam muab coj los tso qhia nej na. Puas tas kuv twb piav na, kuv tsis tau kom koj puas muab kuv tus ntxhais piav txog kuv tus ntxhais lub neej na, kuv tus ntxhais lub neej tsis zoo li qhov ntawd na, ces kuv luag nws. Es koj tus ntxhais tim lub neej koj paub los? Niam pog twg lus kiag, niam pog hnub nyoog 50 tawm xyoo, niam pog tseem hu kuv me tub no, kuv tias kuv 89 xyoo lawm. Es koj 50 tawm xyoo koj twb yog kuv tus ntxhais xwb, tus tod kuv tus xeeb ntxwv mas koj muab kuv tus ntxhais twg? Yog kuv yuav tso los tab sis mas kuv tseem muaj ob peb zaug xav thiab tsam lawv tso dab tuaj. Dhau ib qho ntawm no, tam sim no na, nom tswv Iran thiab nom tswv Israel nkawd mas ceev faj kawg hais txog qhov tham foom ces nim no luag ntse ntse lawm luag tsis kam tham foom. Yog tham foom lawv ua tsi ces lawv paub tag lawm, ces lawv mam ci qos tias yav qos no ci li cas rau li cas ces lawv mam txog tid ces mam hu lawv cov thawj tub rog. Thaum lawv hu lawv cov thawj tub rog tuaj los lawv tseem ceev faj kawg, tsam muaj ib co tub rog ntaus xov rau yaj ceeb ntaus lus rau tod ces lawv mag tias luag ntse li no. Piav txog ib qho ntawm no, piav txog tam sim no, hais txog kam mus txog teb chaws kuv muab piav me ntsis los rau koj thiab kuv peb. Thov kom Thaib thiab Khab Mis txhob nres txog, thov kom muaj sib ntaus sib tua dua lauj, thov lauj. Xam xab nas puv tua xam xab nas puv number ib kiag. Cov Kav Tuam Liv tua Kav Tuam Liv lawm na, cov Maib Kav Kheem tua Maib Kav Kheem lawm, cov Muslim tua Muslim, tshuav cov Phuv tua Phuv lawm ces yuav tua Thaib thiab Khab Mis tua lawm ces tua kiag mus ntag. Dhau ib qho ntawm no Phab Mab, tam sim no Phab Mab mas lub teb chaws nej twb pom tsa ua plaub lub ho tsib lub kuv tsis nco qab lawm. Yog tam sim no ib lub yog cov hauv Phab Mab, ho ib lub yog cov Vab thiab, tseem muaj ib lub tso rau sab puag tim Hauv Li Yam tid thiab, tseem muaj ib pab tsa rau pem no, lawv ua Thaj Yaim los xyov yog cov Ka Liam dab tsi pem thiab. Zaum no tau luag tias Phab Mab lub teb chaws yuav tawg ua tsib lub rau lub no, tshwm sim lawm ntag, peb yuav pom nws yog cov. Zaum no lawm nej yuav pom xwb xwb thiaj tag, tsov rog yuav muaj tiag tiag li. Ib tsoom phooj ywg, ua tsaug rau koj lub caij lub nyoog ntawm no, kuv yuav los piav txog ib qho. Tam sim no kuv pom ib qho txawv kawg nkaus, tab sis yog sab ntuj tim ub tsis yog peb sab ntuj tim no na. Peb sab ntuj tim no mas yog txoj cai os, yog tsis yog txoj cai mas peb yeej tseem ua tias qees no. Tim no tej qhov uas luag txwv lawm ces peb thiaj tsis ua, luag tsis txwv ces peb tseem ua, xws li peb kev pam tuag muaj ntau yam. Tab sis yog tua tsiaj tua txhu, vaj pos vaj tshwm tshav vaj qab dab tsi qab cuab qab cai los vaj txawb tsis txawb los mus koom tib qho lawm xwb. Tab sis kev tua tsiaj, kev ua lom zem mas ub tseem tshaj dhau lawm. Yus muab ntsia pom qhov no, ho Nplog teb mas qhov kuv pom mas yeej tsis pauv kiag. Kuv yog ib tug nrov npe heev, yog kuv tuag mas ub, kuv cov kwv thaum kuv tsa cuab tsa yim kuv cov tub mas lawv tuaj tua nyuj mas twb tsis txawj ntaus nyuj kom nyuj tuag, twb tsis txawj tua twm kom twm tuag. Peb Hmoob cov mus txog teb chaws, yog kuv hais tias Hmoob mus teb chaws tuaj hu kuv mus dab tsi na, Hmoob tua nyuj Hmoob twb tsis txawj tua na. Hmoob cov mus txog teb chaws no ces nej mus ntsia qhov no twb pauv deb dhau lawm na. Ib tsoom Hmoob nej sawv daws, ntu xov xwm piav pem ntawm no los xaus li no. Nyob qaum teb xeev Minnesota muaj ntau tus pab thas yuav pam tuag yuav pab koj li. Yog koj tsis muaj laj ib sa las lawm hnub koj nyuaj siab na. Nco ntsoov hu rau 817 xya rau xoom cuaj peb plaub, tuam txhab ib sa las yuav pab koj hais tias ho phab lab xib twg yog hom yuav phim koj ua pab thas pam tuag. Nco ntsoov hu rau 817 xya rau xoom cuaj peb plaub, nws mam qhia nws phab lab xib rau koj. Qab teb xeev California tuam txhab Hmoob yuav txais nyiaj tau rau koj. Phij cuam tub nyab ntxhais vauv los yuav mus ua lag ua luam yuav tsheb los tau. Yog koj qualify koj nrog nws tham tag nws yuav txais nyiaj tau rau koj. 559 226 0435, 559 226 0435. Tsoom Hmoob peb sawv daws tib pliag no neeg nkag no kuv yawm rov tawm khib nyiab tom no kuv yuav los tham txog Suav Lauj lub neej thiab lawv hnov hais tias lawv tso Nom Pov lub ib hlis ntuj 20 los no ces muaj ob peb tug ntaus xov tuaj ntawm no. Tsam no ces lawv paub tias Nom Pov nyob tom qab qab caj dab, qhov yuav mus rau ntuj tsiag teb tsaus qhov ntawd yog qhov ntau lawm, qhov yuav tawm los qhov ntawd tsis muaj lawm. Yog li lawv paub lawm hais tias Nom Pov yuav tsis los lij poom lij pim lawm ces lawv yuav hais tawm tod los peb mam sib ntsib dua.